¿Cómo era el cementerio? Vamos a ver, vamos a ver. Nada más. ¡Alfa y mierda! ¡Escucha tu madre! ¡Alfa y mierda! ¡Alfa ya va tu círculo! ¡Alfa ya va tu círculo! ¡Escucha tu madre! Hay una convita también. Juan vaya al mar. Thank you.